ZENEVI Dreams na ngasi explain tawzagadriba movie asigi maming na Army of One. Hariba movie asi explain tawzarakpada soikiba lankiba yauragasu mayamna nungsibiduna ngakpiyu haina channel asigi maikaidagi ningsingzari. Film asi kari kamdawi haibadu explanation asi yenglaga khangminarasi. Film asina haurakpada police anina yum amada laktuna red chathaki. Makoina yumdugi manungda changduna marks upa miyoising adu fanaba tawki. Adubu makoina khut halaktuna police ama mafam aduda hatki. Dilensu makoina hatke tawrakpada mana haisingna nanthokduna hingauki. Masidagi film asina sin ship tawduna Dilenga magi nupi Brennerga car amada foresta summer camping gi damak laklami. Makoina sum lakpada lambi da geng kangbu amagi car ama thengnaki. Maduda bats kauba nupa amana makoida yamna karem kathainaba wangang tawrami. Mina usita yadaba Brenner na sauningduna batsta machin thibagi sign tawrami. Batsu lambi gi chidai amada lehawi. Dilen amasung Brenner makhata na thawrakhi. Makoina sum lakpada leiramba country cafe amada lan sakisi haina makoi changlami. Brenner na menu yengduna leirami aduga Dilen na bathroom changduna leiringai tanjaduda batski kangbu laktuna Brenner da karemnaba hauki. Thauna fabi Brenner na batski kangbu du noknaki. Adumna tawduna leiringai da Dilen laktuna batsta magi nupida adumna tawdunaba amadi mafamdudagi khongfam hongdokhinaba hairami. Adubu batsna anam kanduna chatkide. Madudagi bats amadi Dilenga khut thoknage tawrakhi. Maduda batski mamana laktuna batsta chaiki. Tasengbadi cafe asi batski family na run tawba cafe oirami. Batski mama nasu magi masagi asoibadu saudnaba Brenner amasung Dilenda hairami. Mama na makoida kari sagadage hanglami. Makoigi apamba du order tawduna saba loiraduna makoigi khongchatu makhatana lakhi. Brenner amadi Dilendu umangdu yogduna ten khanduna asa athak semlami. Makoina su umangdugi fajabadu yengba thoklami. Makoina sum lakpada atopa camper amana makoina leiriba umangdugi miyoisingi nungaitaba wari adu makoida tamduna chekshelu haibirami. Brenner na nupi duda Thnks hairamlaga makhatana lakhi. Makoina sum lakpada khanghoudana nong tarakhi. Madudagi makoina manak nakna leiramba yum amada changduna nong khanglami. Brenner na mapanda leibadu ingi maduna manungda changlabadi masadu kharada oirabasu saba yai khanduna manungda changlami. Tasengbadi makoina sangliba yumdu batski camping tawbagi yum oirami. Makoina yumduda ngaihak leiringaida nongsu hanglami. Dilen na yumdu thadokduna makoigi tengi manakta chatlasi hairami. Akiba leigandabi Brenner na ngaihak leikisi haiduna yumdugi roomsingdu sum yenglubada room amada nongmai kaya leirambadu makoina thengnaki. Tanjaduda batski mamana miyoi ama yumdu yengsaluso haina tharakpa oirami. Nupaduna Dilenda attack tawduna makoibu pharami. Batski kangbudusu laklami. Batsna Dilenbu yamna thina laknaki. Batsna su khanglaki Dilendu police officer ni haibadu madudagi makoi yamna kirami. Maramdi Dilendu hingna thamlabadi makoida kudongthiba tarakpa yai khalladuna Batsna Dilen amadi Brenner adu nongmaina kaptuna hatki. Makoigi haksang adu mi na khangloidaba mafam amada hundoklami. Brenner di masada khara sokpan natana sibadi siramde. Brenner military gi training phanglakpi nupi amasu oirami. Brenner na magi nupabu kanba ngamkhidaba adugidamak yamna nungairamde. Mana Dilenbu leiron chanduna numidang duma mafamduda lenkhi. Nongalabada makoina ten khankiba mafamduda laktuna makoigi haukraba tawdoksing adu ningsinglami. Brenner nasu wasakhi magi nupa hatkiba miyoisingbu lemna khak tharoi haina asumna wasaklaba matung mana singjangna machin tumba lai kaya sarami. Somdana batski mayumda housekeeping oibi Emilibu batsna otpirami. Batski mamana laktuna batspu chaiki. Somdasu Brenner na kholai saba loiraduna batski yum adu attack tawnaba thawranglami. Batski kangbudu mafam amada thabak amagidamak satpa tarami.
Adubu mioi amana magi yumdu guard tarami. Brennerna yumda laktuna yengbada kana amata uramde. Adubu khanghaudana guard adu mapanda tholaki. Madudagi Brennerga guard tuga khothoknaki. Nupadunasu Brennerbu hatnaba tawki. Adubu Brennergi machin tumba chaiduna nupadugi mabukta thinduna hatki. Masigi matung Brennerna yumdugi manungda changlakki. Mana mioi atai lairibra haibadu yenglami. Adubu kana amata lairamdrabada magi tengi mafamda halaki. Brennernasu makhoina laiba mafam adu thirami. Batski storage oiba mafam amada mioi ani thengnaki. Makhoiga maga khuthoknaki. Brennerna mioi ama thangna thinduna hatki. Aduga atopa mioi amana thauri yanduna batski laifam ta'u hairami. Adubu nupaduna batski laifam hairamde. Brennerna sauraduna nupadu laimaida tahanduna laknaki. Amadi storage tu mai thaki. Maidu ubada batski kangbu adu ngaklami. Brenner nasu nupadu nanthok handuna magi chatpa maigaiduda Brenner su inarami. Nupaduna batski manak yaurabada batsta tamlami. Makhoina sirena huntoklamba Brenner du hingduna makhoida attack taurakle haibadu. Batsnat pawadu tabada yamna sauninglami. Batski kangbu adu batski yumda laklami. Tasengbadi batski gang kangbu asi drug dealer oirami. Brenner nasu makhoina thaurakpa truck amada lotna yauduna laklami. Bats nasu mamada Brenner hingbagi pawdu tamlami. Batski mamana Brenner bu karigi fajana hatkidabano haina batsta chairami. Batski mama nasu Lawrence Koba nupa amada Brenner gi matangda thigatnaba hairami. Mahakna thigatpada Brenner asi high ranking retired first ranger oirami. Madu khanglabada Batski mamana masagidamak yamna warami. Ngasai Batski mioi ama Brenner na hatkiba mafamduda Sheriff Koba nupa ama huntinggidamak laklami. Maduda asiba mioi ama taaduna lairamba du ubada mana pau piduna investigation taunaba taurami. Amaromdana Brenner na kulai kaya saduna magi nupagi laman singningbadu hanba tauramde. Sheriff na Batski mamada siribadu kanana hatpano hanglami. Batski mamana nupadu suicide tauduna sibani haijinki. Sheriff thazaba ngamdana chatki. Namidangduda Batski kangbu adu sikiba mioidugi laman Brenner gi mathakta khumgadabani haiduna wasakhi amadi isai kaya saktuna yu kaya thaktuna party tauki. Makhoi ngaihak pothaduna leiringaida Brenner na laktuna Batski makhut adu thudeki amadi makhori lenthatuna magi nupa hatkibagi laman singki. Brenner na Batski haksang adu lotuna thamki aduga numidang duma masu mafam aduda pothaki. Nonga labada mioi kana amata haugatnakhide. Madugi tanja lauduna nupa amana nupi ataisu lok tauduna thamba du mana uki. Brenner na Batski kangbu adu tumlibanina mana changduna lok tauriba nupi singadu mana thadokpirami. Aduga makhoigi thawaisu mana kanbigani haina thajaba pirami. Brenner na makhoidu lamjingduna lakpada nupi amana kiduna laurami. Madudagi tumduna leiramba Batski kangbu ama haugalakuna naumaina kapa hauraki. Nupi amasu naumaina palami. Brenner makata na Emiliga thawai hingnaba chelakhi. Makhoina chelakpada Emilidi makhongda sokpadagi chenba ngamkhide. Nupa singduna makhoida hatlagi haibagi matagumna kihalami. Adubu thauna fabi Brenner na nupa singdu hatlami. Brenner amadi Emilina mafamduda lenki. Emilina Brenner gi haisingbadu ubada mangonda sukhara takpiu haiki. Brenner nasu khanglaki madudi Emilia du Batsna otpi naibibadagi pregnant oire haibadu. Emilina su Brenner da hai makhoina Emily bu fangdri fawba tanarakani aduga nupi singbu yumgi thabak subagi namada otpi naibibadu mangonda su tamlami. Brenner na Emilia du karisu tauroi aduga makhoigi phattaba thabak adu mana lefan gani haiduna wasakhi. Nongalabada Batski mioi ama laktuna Emily bu phakhinaba taurami. Adubu Brenner na nupa du hatuna Emily adu kanki. Tanja aduda sheriff tu laktuna makhoi bu kannaba taurami. Adubu Brenner na chingnaduna sheriff ki makhongda nomoina kaptuna sokhanki. Emily na sheriff tu adumna thamlamlabadi geng kangbu duna hat khirgani haiki. Brenner du chingna na Emily gi wadu taduna sheriff tu makhoina makhut sambiduna laki.
Somdana Butski Mamadu Machagi Laman Kumningbana Mioi Kara Thaduna Brenner Amadi Emily adu Hatnaba Tharami. Butski Mamana Thariba Mioi Singduna Siduna Taramba Mioi Singadu Makoina Thneki Aduga Brenner gi Kongonsu Gang Singduna Tiraki Sheriff tu Makata na Chatpa Ngamlaktabana Brenner na Mafam Amada Tambiram Laga Makoi Makata na Laki Gengi Mioi Singduna su Huiga Lakbana Emily gi Asokpadagi Tahoba Idu Manam Namhanduna Makoi na Chatpa Maigai Tamna Laki Emily Amadi Brenner du Turel Amada Lalami Maduda Emily gi Idu Samthokibana Maram Oiraga Gengi Hui Singduna Makoi gi Kongol adu Makata na Thiba Ngamkide Makoi na Leptana Lakbana Main Road Lambi Tarami Maduda car ama Thengnaduna Makoi bu car duda Yauba Yahalami Makoi na Waman duna car duda Tumtharami Laibak Thibadi car du Thoriba Nupi adu Butski Gang Kangbu da Thabak Tauba Nupi Oirami Gang Kangbu duna Brenner Amadi Emily du Ubada Laktana Chingthokduna Laimaida Tahalami Butski Mamana Makoi Amuk Halakpaduda Haraurami Amadi Makoi bu Sairak Pinaba Khanghalami Butski Mamana Emily adu Nanthoke Taurambadagi Farakpanina punishment oina hatnaba hairami adubu Brenner na hai mana Nanthoke Taubanate adubu mana Pubibani haina aduga Emily asi Buts na maram oiraga pregnant oire hainasu Butski Mamada Khangalami Madu tabada Butski Mama adu masu phanglani khanduna Harauki Maramasina Emily adu hatpiramde adubu Brenner bu Sairak Pinaba Nupa Singduda Hairami Asumna Nupa Singduna Brenner bu room amada pusilami Brenner nasu sauraduna hai Butski Mama adu mahakna soidana hatkani haina Gang Kangbu duna Brenner du makut ponsillaga yanduna thamlami Somdasu Emily adu Butski Mama na angang hek unaba loibaga hatkani haiduna kihalami Brenner su wana adumna leiringaida mana ranger oiringaigi mang ama manglami Madugi matung nupa ama laktuna Brenner da ising pige taurami adubu Bins kauba nupa amana tanthoki Emily su Brenner du kari tauri haibadu khangnaba chak piba changlakhi Maduda Vince na Emily du rape tauge taubada Brenner na Vince da tauganu haiki Madugi tanja du lauduna Emily na Vince tu hanjin na thangna thinduna hatkhi Emily du Vince halubadagi masa yamna kirami adubu Brenner na magi pulliba thoridu kakthatnaba hairami thoridu kaklaba matung Brenner masada injection kaplami aduga Emily du Lord kinaba hairami masigi matung gang members singadu Brenner na tamthi na hatoklami Butski Mama na yumda changlakpada tauramliba matawadu ubada yamna ngaklami Somdasu Brenner du nupa amana gun point taurami Maduda Brenner na yamna haisingna nupa dugi makokta nomoina kaptuna hatkhi Brenner na waduna leiringaida nupa ama laktuna mangonda attack taurami adubu Brenner na masu hatkhi Brenner imung duda kana laike haina yengbada kana amata uramde adubu Butski Mama na Emily adu mangakta thangna thamduna Brenner adu surrender taunaba hairami adubu Brenner na yakhide madudagi Emily adu thangna mangaktu lenduna halamlaga Butski Mama adu chenki Brenner na Emily gi asokpadu laikatna duna lehauki adubu thawai kanbadi ngamkhide Thaudoksi thokraba matung tha ahungi matung da sheriff tu hingli haibasi film asina uhalli Brenner na sheriff ta mahak adu town da lakle maduna sheriff ki mateng Brenner na pami haiki sheriff na su harauna yaki Somdana Butski Mama gi gari da kanagumba ama lakpagi signal fanglami Brenner na Butski Mama gi laibakta sniper na kaptuna hatkhi aduga Brenner du car thoduna hanki asumna film asi loisali mayambusu hawbudina loi fawba yengbirakpa asigi damakta haininga leitana thagachaba fongdokchari